Total Wellness, se enn proze ki mo ti ena depi bien lontan antet, mem dan leker mem. Mo kapav dir enn parmi bann rev ki mo ena pou pli devan. E so filozofi se fond enn society kot dimoun pa tom malad mem an premie. Total Wellness, li parey kouma enn loto ki ena kat larou. Donk, kat larou pou Total Wellness, se nou ena fizikal, nou ena kote mantal, nou ena emosionel e spiritiel. Nou trouve dan nou society azordi, enn lekol, bann zanfan ale, zot aprann kote mantal. Nou al dan bann institision sportif, kot bannla, zot train pou fizikal. E answit, nou trouve ena bann tanp, bann legliz, bann sinagog, bann moske, bannla ale konsernan spiritiel. Me nou trouve dan nou sosiete, ena enn fakter ki zot tou finn anleve, se kote emosionel. Lerla ki ou trouve ena boukou bann dimoun ki zot pe sot lapriyer, mwa, mo temwagn sa, kot dimoun pe sot lapriyer, pe vini, pe rod met difikilte lor so prosin, anpes so prosin travay. Donk, kote pardon, lamour, pena tousala, sa finn anleve. Alor, donk, kan mo pe dir Total Wellness, se enn filozofi, kot nou kote fizikal, nou kote emosionel, nou kote spiritiel, e nou kote mantal, tou pe fonksione korekteman, parey kouma kat larou, li bien gonfle dan enn loto, li roul bien. Zot kone, nou sosiete pe roule, enn larou mem pena. Sa kote emosionel la, sa kote love, compassion, forgiveness, li pena dan nou sosiete, li manke, li manke. Donk, mo finn trouve dan enn moman parey, kifer mo pe fer efor pou rod sov letou ansam. Kifer mo pe fer lefor pou rod sov letou ansam. Premierman, zot kone ki mo enn humanity preacher. Petet le sel humanity preacher ki ena dan Moris. Kot zot kone tou bann preacher, zot preach pou enn sek. Zot preach pou enn sek e zot gagn lapey pou sesi, zot preach pou enn sek. Me zot kone depi bien lontan, mo finn preach humanity preacher. Zot kone ena boukou bann lavwa pou boukou bann kominote. Lavwa dipep ofisiel anrezistre, se mwa. Le Tout-Puissant finn swazir, finn permet mwa pou vinn lavwa dipep Moris. Donk, antan ki enn humanity preacher, la mo finn trouve kouma mo finn dir zot ki nou tou ansam nou bizin sov letou. Parski si pou arive nou pou ena konfli, pa get deor, deor bannla pe prepar pou martial war. Zot pe prepar sa, zot Lamerik, nou trouve lakantite tank ki zot fini deplwaye la, zot pe al pou lager ant larme avek lepep. Pou koup, pou shut down the economic system, lekonomi moneter, pou aneanti sa sistem la. Pli devan, mo pou elabor lor la. Me seki mo pe rod dir zot ki nou, nou bizin fer zefor pou nou sov letou ansam. Get la, enn exanp mo donn zot. Si pena Premier League, kouma Liverpool pou gagn lalig? Anfin, mo sagrin, tou bann fans Liverpool, res zis, mo krwar, de trwa match mem pou Liverpool gagne, ti pou gagn lalig. Me si pena Premier League, kouma pou ena rivalite? Kouma Manchester pou al gagn Koup Derop la? Donk, li parey. Oubien nou dan enn bato, nou dan enn bato, si nou pou lager dan sa bato la noumem, finalman nou pa pou ariv a nou destinasion. Donk, seki nou bizin done nou priorite ariv nou destinasion. La, si lapolis pou al lager avek lepep, lepep pou al lager avek lapolis, ou kone ki pou arive? Nou zanfan kapav pena manze pli divan. Donk, se pou set rezon ki mo pe fer zefor pou sov tou ansam. Ladan, dan sa video la, mo pou donn zot enn exersis pli efikas, pli sinp ki ena, ki tou dimoun kapav servi li, bann lapolis kapav servi li, e bann dokter kapav servi li, bann depite, bann minis zot kapav servi li, mem bann premie minis kapav servi li, parski kifer? Parski imazine si zis zot leker pe mal bate, pe mal fonksione, sa li afekte zot brain, e li afekte zot bann desizion ki zot pou pran. Bann desizion ki zot pou pran la, pou lepei, li bien inportan la, parski bannla pe pas lor bann faz tre inportan, kot pli tar nou pou elabor lor sa, ki staz nou arive. E, premierman, lexersis. Kan mo pe vinn dir lexersis, nou kone, e toultan bannla finn dir health, fitness and exercise. Nou al demann enn dokter ki vedir health. Donk, le meyer explikasion ki bannla pou kapav vini donn nou, dir ou health is the absence of disease and injury. Lasante, se ki kan ena labsans de bann malad e bann blesir. Ou kone, li parey kouma dir, ou pe dir, ki vedir ris, bannla pe vini dir ou ris se selwi ki pa pov. Ou finn donn enn lekontrer, me ou pa finn kapav donn enn bon definision. Bon, enn parmi fason kot nou kapav explik health, health se enn balance de nou anabolik ek nou katabolik. Anabolik, se tou bann kiksoz ki nou pran, nou manze, nou bwar, tou seki nou konsome, e mem dormi, dormi, li anabolik. Katabolik, tou bann seki nou depanse, depanse, nou brile. Me si enn dimoun, par exanp, li manze boukou, li bwar boukou, li dormi boukou, ki arive? So anabolik balans pa isi, li gagn bann malad kouma obez, tansion, diabet, li gagn boukou bann malad. Mem si enn dimoun, li travay boukou, li fer boukou lexersis, me li pa konsom seki bizin konsome, kot so katabolik finn pli boukou, li pa dormi, tousa, ena bann maladi ki vinn ansam avek li. Donk, health, lasante, se enn balans de nou anabolik e nou katabolik. Sa exersis ki mo pou amenn la, se enn fason, mem ou anabolik, li balans enn tigit par isi, oubien nou katabolik balans enn tigit par isi, li pou kapav tourn sa, fer li vinn straight. E fitness, se kwa? Fitness, se komie kiksoz ou kapav fer. Parski ena dimoun, li diferan, malgre li, nou kapav dir li related, me selman li diferan. Parski enn dimoun, li kapav an bonn sante, me kote fitness, li feb. Ena enn dimoun, li kapav fit, li kapav zwe foutbol, me li ena malad leker, li ena boukou bann malad. Donk, fitness, se komie kiksoz ou kapav fer, ou performans. E, bon, aster, exercise, se kwa? Exercise, sipozeman, se enn, ou fer enn bann aksion pou ki li ogmant ou fitness, me selman, fode pa li detrir ou lasante. Ena boukou bann dimoun ki pe fer bann exersis, ki zot pe gagn zot fitness, me zot pe perdi lasante. Donk, seki nou pe bizin fer lexersis, se enn kiksoz ki pou ogmant nou fitness, me li pa detrir nou lasante osi. La, sirtou kan nou trouve bann stres, premie fakter ki touy pli boukou dimoun dan lemond. Stres fer ou gagn malad leker, stres fer ou gagn diabet, fer ou gagn boukou bann malad ankor, stres. La, ena enn fakter ki bann la pa pe pran an konsiderasion. Ena enn fakter ki apel nocebo effect. Nocebo effect. Get sa bann dimoun ki mor avek coronavirus. Bann la pa finn, kouma Itali, Itali finn definir, finn dir kouma 99.2% dimoun, zot ti ena malad apar. 48% dimoun ti ena trwa malad, 25% plis ti ena de malad, 25% plis ti ena enn malad. Zis 0.8% dimoun ki mor avek coronavirus ki pa ti ena okenn malad. Donk, bann la bizin etabli enn fe. Bizin kone bann dimoun la, komie malad zot ti ena avan, e zot mor. E zot trouve laplipar se bann vie dimoun pe afekte. Larezon ki fer bann vie dimoun pe afekte, sa osi pli tar nou pou elabor lor la. Bann la, bann dokter, bann dokter ti kapav fer enn lexperyans, fer enn lexperyans avek bann vie dimoun. Pandan 3 zour, zot pran not batman leker, tou bann kiksoz ki inportan, zot pran not, e pandan 3 zour, apre zot vini, zot dir dimoun la ki li pena malad, dir li kouma, get sa, li pe anons ki ou gagn coronavirus. Lerla pandan 3 zour, ou obzerv bann la, zot batman leker, ki efe li fer pandan 3 zour. La ou kapav vini, ou dir dimoun la, non, se enn lexperyans ki nou finn fer, zis pou gagn bann obzervasion. Be, ena enn fakter ki apel nocebo effect. Nocebo effect, zis parfwa ena dimoun, zis par sagrin, li kapav trouv lamor. Enn dimoun ou kapav vini la, li vie, ou kapav vini, ou dir li gagn coronavirus, avek lafreyer, avek tou, li kapav net mor. Bon, se sa ki zot bizin etablir, zot bizin etablir bann lezot fe. Nou pa, enn zafer ki inportan, pa finn pratik otopsi lor bann la. Kouma zot kapav dir cause of death is equal to cause of death pou enn dimoun la finn mor avek coronavirus? Bon, nou vinn lor nou exersis. Exersis, avan mo vinn lor lexersis la, mo ti pe oule fer enn ti elaborasion lor what is life? Lavi se kwa? Ki repons pli sinp ki nou ena pou konsernan ki ete lavi? Life is breath. Lavi se respirasion. Nou tou kone kan zanfan li pran nesans, premie zafer ki li fer, pran respirasion. E kan dimoun mor, li rann expirasion. E nou tou kone dan Labib, dan bann Lekritir, kan ti fini form Adam, apre, the Almighty ti soufle lavi dan Adam. Life is breath. Savedir lavi se respirasion. The quality of your respiration is the quality of your life. Savedir kalite nou respirasion, se kalite nou lavi. Ok? Me enn equation pli long ki nou kapav dir pou lavi, se lavi se delo, loksizenn, bann elements, seki nou manze, nou bwar, heat, lasaler, movement, apre information. Donk, Mwa, seki mo pe vinn avek zot, enn lexersis pli sinp e efikas pou ki zot kapav eliminn tou bann stres, regilariz zot batman leker e boukou benefis, endless benefits. Donk, seki zot bizin fer toulezour, mem enn fwa, de fwa, trwa fwa par zour, gramatin kouma zot leve, zot kapav fer li, aswar avan zot dormi, zot kapav fer li, e dan lazourne, ninport ki ler. Premie zafer, zot bwar enn gran ver delo e zot fer enn lexersis respirasion. Respirasion, petet azordi mo pou bizin al montre bann dimoun ki petet zot finn vinn vie, kouma la zot ave azordi, mo pou bizin vinn montre zot kouma respire, parski zot ti pe mal respire. Nou pa kapav zot tou, parski kan ou al kot enn dokter, mem dokter dir ou respire, li pran so laparey, li met li la kot ou, apre li dir ou respire. Donk, lerla ou ena enn tandans pou panse pou respire, ou respire, pou gonfle ou chest lao. Me kan ou get nou poumon, nou poumon ena enn tandans, li fer kouma lao, li tipti, anba li vinn larz. Donk, kan nou pe fer respirasion, seki bann yoga dir ou, bann yoga dir ou bizin fer belly breathing. Belly breathing, se ou respir par ou vant. Kan ou respir par ou vant, ou gonfle ou poumon net maximum. Ou diafram bese anba. Me selman mwa, mo pou azout enn lot kiksoz siantifik ankor. Kan ou fini gonfle ou vant anba, ou gonfle kot ou leker, breathe through the heart, respir through leker, al regilariz ou leker, e kan ou pe respire, met sa feeling of love la ladan, e kan ou pe expire, ou expir tou bann stres, tou bann kiksoz ki pe fatig ou, tou. Ou fer 10 respirasion, li pou pran ou apepre enn 3 minit si ou bien fer li normal. Normal breathing in, normal breathing out, ou fer li. E gramatin, kan ou fek leve, ou bwar enn gro ver delo, avan ou al dormi, si ou trouve sa, li pou pa bizin okenn konprime somey, nanye, ou dormi extrem parfetman, e li pou travay dan ou sibkonsians, li pou permet ou pou respir bien. E sa, li bon pou nou bann vie dimoun ki retrouve coronavirus, sa virus ki zot pe dir la, li pe afekte pli boukou bann vie dimoun. Donk, sa fason la, zot kapav boost zot immune system, zot sistem mem, zot boost li. Mem bann dokter, bann moman kot zot pe strese, 3 minit selman zot gete, gete efikas, 100% efikas. Li eliminn tou bann stres ki ena dan ou servo, li retir tou, e li regilariz ou heartbeat, sa li vinn, fode ou heartbeat li stab. Normalman, si ou leker li bate, mem enn lapolis, si li pe strese, si leker pe bate, pe bat vit, enn sinp ti problem arive, li kapav met zour enn dimoun. Donk, li kapav port enn zizman ki kapav kre enn revolt dan enn pei, kot enn moman kot fode pa nou ena okenn revolt la, parski nou ena bann kiksoz pli inportan, pli divan. Apre, kan nou bato inn fini akoste, apre nou ava zwe lalig. Nou ava gete kisannla pou zwe lalig, kisannla ki pou gagn Koup Derop, kisannla ki pou gagn lalig, kisannla ki pou gagn koup. Me la, pou lemoman, nou tou ansam, nou bizin focus pou ki nou kapav trouv bann solision pli divan. Ena solision pou tou problem, mem si bannla, zot finn fini pran tou bann rezerv lor, zot finn amene, e zot pou kolaps sa sistem moneter la, nou, nou ena bann formil ki nou kapav kontigne prosper, nou vinn enn prosper, enn lil prosper, nou kapav kontigne. Pou sesi, nou pou kontigne, nou pou travay ansam, me selman la, inportan, se ki nou pei, fode pa nou derape nou, fode nou get sa rol ansam, nou sov letou. Apre, nou pou ena solision pou tou. Mersi.